Niyabona apha nizaba nofifana into yoba uWitness F yindoda enjani, intloboni yomntu, ephila nabantu abanjani, bephila impilo enjani. Mos kupart 2 wethu kulapho besithetha khona malunga nala evidence yee-chats zakhe uWitness F no-DD Mabuza, deputy president. Though yena esithi ayongu-deputy, ngu-former deputy president uDavid Mabuza ongasekhoyo, esithi ngumtshana, but nje sizaqhubeka based on le nto ebhalwe efowunini yakhe akamstore ngayo, umstore as uDD Mabuza, deputy president. Hey madoda, nyuke naye uBaloyi ambuze into yoba, mani, since ubuzwa ngomcimbi woba ingabe unemakethi yokuthengisa izibhamu na, lo mntu lona unayo yini ilayisensi yokuthengisa izibhamu? Uphendule nento ethi hayi, akaqondi ncam into yoba unayo ilayisensi. Wathi okay, so since ubona uba ezi zibhamu zi-unlawful, usithathe phi isibindi lo mntu esoba approach umntu wasemthethweni? Yini le kwenza uba wena mawube lula into yoba uapproacheke? Hayi, uphendule nento ethi hayi, izibhamu zakhona uye wazicingela uba zilegit xa kejonga amaprice, because xa ezomgunyathi zithengiswa ngabo-2.5 or so. Wathi oh, nyuka nayo uKhumalo. Wathi uKhumalo, since umbuzo uthe ungabe unayo imakethi na, unayo imakethi yokuthengisa isibhamu wena? Phendule wathi hayi. Weza nayo evidence leader, wathi utsho njani into yoba imakethi awunayo after wena ubuzwe into yoba unemakethi? Uye waphendula wathi, "I want to come and test." Buyothestelana. Xa kazithethelela uWitness F uthe hayi, yena uyindoda ethanda i-shooting range, uyindoda ethanda ukudlala ngezibhamu, yena ayibambe esinqeni khona apho. Evidence leader wathi ndizaza nayo lo. Wabeka ke ngoku i-evidence eyethethe i-screenshot somntu okuthiwa i-conversation yomntu okuthiwa nguJerikazi ne, though ispelwa ngo-G, ngu-Gerry though, so thina besingacinga into yoba nguGerry, but bona bathi nguJerry. So i-conversation yakhe plus la DD Mabuza, deputy president, bathethe ke kuloo conversation yabo kukhona apho besithi khona, "Let's meet 007 tonight." Ambuze evidence leader, ngubani u-007? Athi naye akamazi. Athi, "Is it not you? Ayonguwanga?" Athi naye akusinguyanga. Phantse futhi phunyukelwa apha ngoba khona apha ethe, "No, I am not 007, my name is," but nje kwanqandwa nje same time. Bafethu, weza naye wambuza into yoba konje uthini uCat Matlala xa kekubiza? Wathi yena akasakhumbuli. Wathi omnye, okay, akathi 00 xa kethetha nawe, xa kebiza wena, xa kerefera kuwe? Hayi, wathi yena hayi, akasakhumbuli. Wathi okay, sha. Amthatha wamsa kwimovie 007 kaJames Bond. Wathi uyayazi lo movie? Wamkhumbuza i-00, ama-agent, sithetha ngento ezine-license to kill apha. Uvakale hleka uWitness F kwelaa cala, simbona ndithi kodwa nje intsini yakhe ivakele. Ndabona ii-commissioners nazo futhi zihleka into yoba hey, kudlalwa kabi apho, kudlalwa ngito yabo zizibhamu. Hayi ke, weza naye. Xa kesuka kwezi chats ezi, uza nazo, so ezi chat zikalona zimthatha zithini, zimphosele ngapha. Ezi chat zithatha zimphosela ke ngoku apho kunokwenza nokuthi kumele kwenziwe i-meeting. Uthatha ezi chats akaziforwardelwe nangu-DD Mabuza, uziforwardela uSteve Mutsumi. Kuintroducwa umuntu omtsha ke ngoku, uSteve Mutsumi. Nizamkhumbula, ngulo even i-head yama-Hawks esabe nokubiza igama lakhe. Ngena yena ke ngoku in the picture. Hayi, xa ke ngena uSteve Mutsumi, ungena uforwardelwa lento, abuzwe into yoba i-relationship yakho noSteve Mutsumi okanye i-relationship yabo bantu, azame nje ukutsho nje i-relationships zabo uba zihamba njani, ngoba nabazanayo, ngoba naba nje into engathi njalo. So ingathi ngendlela kangayo uWitness F ngumntu arranjana nama-meeting, uyi-middleman, uyi-messenger khona. Phethe xa kebuzwa khona into yoba so ngumntu ubu-arranjana nee-meeting zabo na, wathi hayi, kodwa nje bekeke nje unto uGeneral Shadrack Sibiya athi kuye, "Please tell Cat to pass by today." Athi omnye, "I spoke to him, uthe uzawudlula ngabo-8." So into enjengathi njalo nje, but nje akafuni uba kuthiwe ebe-arranger, but nje ubumessenger nje, utshongo wakho umlomo into yoba uyindoda beyeke athunywe. So kungena ke ngoku lo Steve Mutsumi, uforwardelwa le nto uSteve Mutsumi. Kubuze kutheni uyiforwardele uSteve Mutsumi le nto lena? So nje uyathetha ke loo nto yakhe engazuvakala kulo Steve Mutsumi. Enye into, evidence evelile, kune-case enokwenza neLimpopo, though ndingayazi noba icrime yakhona yakhomithwa eLimpopo okanye yakhomithwa apho abantu bakhona babanjwe eLimpopo, but nje inento okwenza neLimpopo, yinto enokwenza ne-stolen car ne-unlicensed firearm and ammunition plus i-cash and robbery. So ngabantu ababanjiwe kuloo nto leyo. So Kube khona apho yena uwitness F e-applya khona, uapplyela into yoba makukhawulezwe kwenziwe i-report, I think i-examination yama-fingerprints. Xa kagqibile kule, utsho uze uyaspecify into yoba ucela into yoba kube ngubani umntu ozadeala nale case. Kungena enye ifigure futhi entsha engu-Warrant Officer Mutau. Akabuziwe ngu-Warrant Officer Mutau. So uthumelele ke bani? Uthumelela uMutsumi ke ngoku le nto lena, abuze uBaloyi bayimani, why uzathumela umsebenzi wakho into lokwenza lo msebenzi, bokutheni, yini, what was of interest for uSteve Mutsumi into yoba athunyelelwe ezi zinto ezi? Ayibambe eyeka into yoba hayi, yena babekumele ukuthi uyibiker, noSteve Mutsumi yibiker, kwamele uba bayodibana, so wayengafuni kube ngathi akathembakali, so wayembonisa nje into yoba ubusy ngecase akabusy ngayo. Oh okay, so umthumelele ke ngoku le umzekelo apho ubusithi khona uapplyela into yoba mabayenze with agency, into yakhona inoba izayo-appeara ecourt leyo yoba mabaphushe ngespeed umcimbi wokwenza lama-fingerprints. Yintoni lesakwenza uba umthumelele even le evidence bag eyama-fingerprints ke ngoku? Yinto udibaniswa yini yena nawo? Hayi ke, yinto engathi njalo uye wafakwa ekoneni ngayo. Phofu ke ngoku loo nto waba nento ethi xa kezithethele uba kutheni ufuna futhi into yoba kube directed into yoba kuthiwe lo mntu lona makube nguye lo Warrant Officer Mutau. Wathi hayi, Warrant Mutau yindoda vele esisebenzisana nayo, naxa sitsho imotivation yakhe kulaa lento uba yindoda abasebenzisana nayo, so usually iba yi-success icase yabo ngaloo nto leyo. Kwathiwa oh, okay, sharp, buzani ii-results zathini. Ii-results ezenziwa ngulo officer nto kwi-affidavit zathi negative, so meaning amapolisa ababili aba bantu abababambile akathe yena engu-witness F basabanjiwe, but according to into beseyibakhulula, similar to laa mcimbi wama-ballistic expert, into yoba bazawukwazi into yoba bakhulule bangalinki into okumele bazilinke. So ezi fingerprints azilinkwanga to la crime. Mamelani ke, siphuma apho. So inokwenza nabani? NoMutsumi. Ininzi nje into, even ii-chats zakhe noGeneral Sibiya ebezithumelela abani? Ezithumelela uSteve Mutsumi. Phumani apho. Busithe kusesenjalo kule nto bubuziwe ke ngale report, bakutheni eyithumela le report, kungene uGeneral Sibiya apho. Sokumele into yoba kukhona umcimbi onokwenza lama-meeting, so lama-meeting I suspect into yoba inoba beke-arrange i-meeting ke ngoku between ooGeneral Sibiya nabo ooSteve Mutsumi, because khona apho ethe khona it's time for the meeting, nani nani. So wabuzwa malunga nalo mcimbi, ufuna nje ukuzikhipha into yoba yena ebengabi khona kwi-meeting yamaqhuzu nje ooGeneral Sibiya noSteve Mutsumi, but bona ukudibana bebedibana. So kuziwa nje nazo nje ezo chats ezo ke uba omnye beke kutheni, were you part of the meeting, beke so ufuna ukuzikhipha yena kwezi meeting. Kuqalise ke ngo-introduce ama-big boss uMutsumi, sesidingo sekadiyanisa ulinkwa nabani? Ulinkwa noGeneral Shadrack Sibiya. Thulani nina nimamele. Kuthe kusesenjalo kuvele enye ifigure futhi eseyivela. Le figure evelayo ngumswazi. In fact uMutsumi yena usave ngobra R, ngobra Bra R Steve, yeah, Bra R Steve, into engathi njalo, in brackets kuthiwe Mswazi. Ngoku kuintroducewa ke ngoku umswazi, the ruthless taxi boss, wayengabulali, wayesiwa nomuntu phansi, waziwa kanjalo ngulo. Even i-evidence uthe sekefika uBheki Cele watsho ngendlela ifuneral yakhona yayinobulewulewu ngakhona. Okhetha imatla malinde nibalisele ngespeed, ii-figures zazilapho babe-attende loo funeral, ooKatiso Molefe, ooCat Matlala, ooMswazi, andikhosho ngoGeneral Sibiya, ndisezayichecka nje ngespeed, ooJulius Malema. Kuthiwa apho abafana babefika ngechopper, babelenda ngechopper, so since thina sidrayiva to ama-funeral, ababengadrayivi bona, they flew. We drive to the funeral, they fly to ama-funerals bona. Apho ngendlela umgangatho wawungakhona, uzawuba nawo umfanekiso ngqondweni. So kwa-introducwa ke ngoku ifigure entsha ekungulo Mswazi. Lo Mswazi lowo wathe xa kebuzwa ngaye wathi yindoda eyamkhulisa up until grade 11. So nizabona into yoba ugrunywe yintlobo enjani yomntu, because umswazi wakhona uke kuthetheke into ezifana even nama-drugs nokukidnapha nani. So niyayibona le circle lena uba iyidibana. Mswazi lowo i-VIP protection eyayigada yena umswazi kwake kaCat Matlala. Niyayibona mos uba iyayidibana yonke le nto. Seziyaqalisa ke ngoku ii-dots ukuthini? Ukuhlangana. So General Sibiya ukhona apha, umswazi ukhona, Steve Mutsumi ukhona, owasayona yihawk ukubizwa nje igama nje usabile nje uGeneral Senona ubiza igama lakhe ngendlela okuthiwa unobungozi ngayo. So seniyabona uba kuya kuthini? Kuya kuhlangana. So sizabona into yoba izawuthini eziqhubeka. Masiyithatheni ngoba lona ngupart 3 wethu. Bafethu, belimkile ilizwe lethu, bebeyirula iSouth Africa babantu. Cat Matlala, Katiso Molefe, oSteve Mutsumi, omswazi. Hayi bafethu, kubi. I don't know him, Commissioners. I think you do know witness F. I think you know that it's you. Commissioners, my name is that one of that one. Not 007. Maybe themselves together, when they are together, they are referring me as 007. But that is not my name. I know it's not your name, but why would they refer to you as 007, do you think? I don't know. I would not know. When two people are friends there, they call each, they give people's name. I cannot get into that and say it's because of this. I might have maybe PKS, maybe they call me PKS, then I would not entertain that eventually that is my name. But I can confirm 00 or 00 is not my name. What did Mr. Matlala call you on his chats? Do you remember? He called me what, Commissioners? What did Mr. Matlala call you on his chats? Do you remember? I mean, if you don't, you just say no. I don't remember. What you'll see if you look at the chats that were attached to your notices, is that he referred to you as Colonel and then your name, brackets, 00. Does that ring a bell? I don't know how to answer that. Do you know what 00 signifies in the James Bond movies? James Bond, I don't know him. No, I can't comment on that. You don't know who 007 is? No, I don't know, Commissioner. Well, James Bond was 007. But the 00 agents were the agents who had a license to kill. No, okay, now I know, Commissioner. All right, let's see what proceeds from this 007 chat.